Pastor James. Praise the Lord. Hallelujah. Sanibonani. Sibulise our guests. Thank you so much for coming. Hallelujah. So address now, friends. My bone because yes, I'm going to the end of song. Yes, the song kakulu. Hallelujah. Ndiyacela ke bazali bami sizame ukuvala isitulo xa isitulo esingaphambi kwakho kuba ngaba usivale so that singazuba nabo abazali bameko lahlobo bebeze enkonzweni xa bebesuka ekhaya. Mayibonge inkosi. Siyacela ke bazali bami izinto ezibalulekileyo zibizwa ke ngezinto ezivaluable singazishiyekele esimotweni kakhulukazi apha emini because ebusuku sizobe sinabantu abasijongela iimoto zethu kodwa siyacela malungabikho zinto ezihleli ngokunganaki. Mayibonge inkosi. We believe by God's grace usuku nosuku sizawukhula izinto zenzeke kakuhle nangendlela efanelekileyo nokuncediswa kwezinto ze-packing. Amen. Ndazi ke kulo nyaka kwenzekile kodwa siye sibe nazo izitulo ezivele ngomtelifu zokuncedisa kunoba zilibalekile ke njengoba kumiwe ngomhlobo. Mayibonge inkosi. Ii-toilets ke sinazo kweli cala lingapha phaya ezantsi especially ke komama otata abanaso siyakholelwa kwa inkosi yabanceda abadli xa kuzoba i-conference enqabe busy ngomsebenzi. Otata ke siyacinga mhlawumbi singancediseka ke apha ngaphesheya xa khona into efunisa utata ajikele ayozelula. Lo mzali wam andimboni ke kodwa ke khona umntu ongasincedisa ngaphesheya if izinto zihamba kakuhle. Mayibonge inkosi. Thank you so much for coming. Sine-conference ke asinapasika nje kuphela, sine-conference. Mayibonge inkosi. Pasika ke according to God's Passover, not the Jewish feast, which is the Passover. Iqala 7 days before today. That is why ke simisa nento yoba asinayo into ekuthiwa i-Good Friday, sine-Good Wednesday. Hallelujah. Jesus was not crucified on Friday. Sitsho ke bazalwane bam xa kuthiwa according to the scriptures. Yeah, according to the scriptures, because uYesu died according to the scriptures. Zithi scriptures, it must be 3 days and 3 nights esenjwabeni. uYesu akavukanga on Sunday, but wabonakala on Sunday ubuvukile. Wayengavuki, wayibonakala. Wavuka Saturday afternoon. Amen. Ezo zinto ke zibaluleke kakhulu ke, especially kwixesha siphila kulo apha abantu bazi yonke into. They are even questioning the existence of our Lord and Savior Jesus Christ. But into nje yaziswa ukuze imazi izinto zethu ukuze isenze sibe ilento siyo. They don't know the power that is carried in this. Mayibonge inkosi. Next year kodwa kwi-conference asazosibe nayo ngomnyaka okanye kwelinye ixesha kusukela ngoku asizuba nazo ii-breaks. The Spirit of God was ministering to me into yobana we have to pray. Sifanele sithandaze kakhulu. Amen. Akaze kube late ke ukuthandaza.
Uduyona ndanse swings and lands, I prayed. What others are exactly in danger, he prayed and God heard him. Hallelujah. So this is what we are going to do, Gebazanban. As grace is over, there will surely be a local church allocated to pray. Yeah, that is how we are going to position our conference. So Bashia getting us your shara, gonna be tanders. Kora ndi serious, kora ndazibani na serious kanjani kwedlula oku, kodwa imeko yento kokubana kuzawuvele kuthandazwe. Amen. So every break sizayivala ngabantu bokuthandaza. Sashiya nje sizawuyaba according to local churches kuba njengoba sizawuphuma ngokusiya lunchini kuzafanele kube necawe esizayishiya. Noba yi-Montfrey, noba i-Delft, noba ilanga, kodwa aziba thina ke bazalwane bami ke yiloo meko yoba siyanazisa uba sizawushiyeka sithandaza. Prayers must be offered. Fullness of Christ, makuthandazwe ngamandla ngenxa yenyaniso, because of these truths and these realities. Ndizothetha ke enye ke yazo ke ezinyaniso ezi. Pastor James, the brother one naye khange sikwazi ukumazi, simbulisise kakuhle, kodwa ke sawuphinde siyenze. Siyabulisa ngona, siyabulisa ngomfokolo. Asimbethe izandla ke. Are you ready for the word? Tiyahalela also indobana sihloniphe kakhulu le conference. As I've said, indobana ukhona convention, ubese kuba khona conference. Lena is a conference. It is a formal service to discuss special and important topics. My bond with us. Lena ke into, God spoke to me about it kakhulu esithi uThixo uMoya Ngcwele ivangeli alishunyayelwanga. The gospel khange lishunyayelwe. Abantu, they don't know the gospel. Basindisiwe ngoba kwashunyayelwa into eyabenza baresponda kuyo, kodwa it was not the gospel. The gospel is specific. It is specific. Ayonto xa uvula iBhayibhile ufikele kuyo. Not yonke into eseBhayibhileni is the gospel. Mayibonge ke Nkosi. At times ke uThixo xa ethetha ezi zinto uye azithethe ube sowufila ngakungathi uzenza bhetele xa uaddressa such issues. But kunezinto ezininzi ezenzekayo ebekufanele uba zenzeki ukuba igospel ifikile ebantwini. Nikhona abathandekayo. Yeah, so we will try by the grace of God kulo nyaka ukuyipusha ngamandla igospel. Asizuyeka ke ngoba kuphele unyaka, but we'll stick to it until uThixo akwazi ukusikhokelela kwezinye izinto ezizinyaniso eziziziphumo ezizathu zegospel. Hallelujah. The truth of the matter, the gospel is the good news. The gospel is the good news. But the gospel, it's about the death and the burial and the resurrection of Jesus Christ. Otan, amen. Gospel again, bazalwane bam iphethe ubunyaniso. There is truth in the gospel. This is where we find the truth. We find it in the gospel. Praise the Lord. Basically, the word gospel means good news, glad tidings. The word gospel means salvation. The word gospel means truth. The word gospel means word. The word gospel means promise and hope. That is what the gospel means. Praise the Lord. So this gospel idinga ke into kokubana siunake umcimbi wayo ngamandla
Mayibonge Nkosi. So you may ask yourself, into okokubana, what is the good news about the suffering of Jesus Christ? What is the good news about the death and the burial of a person? In the Bible, in the good news about Jesus' death, in the good news about the burial of Jesus Christ and his resurrection is that death, burial and resurrection and the sufferings of Christ is the power of God unto salvation. Even the good news, so like any good news, it is ever into okubana ibe iyasherishwa ebantwini. Indaba ke once zifika zigood, wonke umuntu uhalela ukubalisela omnye umuntu ngendaba athe waziva. So negospel idinga into okubana isiwe ebantwini. Mayibonge Nkosi. Idinga abantu bayive. Number 2, igospel iyinto yento okubana igospel mayikwazi ukufitha ebantwini bonke. Hallelujah. Brother Wandile yesterday unentayithethileyo very important into okubana xa kuthethwa nge-life or the Zoe or the eternal life akuthethwa ngemizimba. Ngoba uThixo unayo loo nto kodwa ngenamzimba. So we have to get into the dimensions ke ngoba apho sikwazi ukuyazi into yokubana God kind of life. Ukuba ithetha ukuthini. Loo nto ke uyazi kakuhle mhlawumbe xa kuthethwa ngawe uthi ufile. Wena kuthiwa umuntu ufile kumane kuthetha ukuthwana, kuthethwa ngokungcwatywa, kuthetha ukufa. iBhayibhile ikuveza ngeendlela ezintathu. Ithi kukhona u-first death zide zibe ntathu iBhayibhile xa izibala. Mayibonge Nkosi. It's a separation. It's not ukungabikho. It's not to ukunga-exist. No, it is the separation. So kuba khona death ezinhlobo ngenhlobo. Mayibonge ke Nkosi. So what I want to say to this morning into okubana the gospel, it must fit zonke inhlanga. Mayibe livangeli lazo zonke inhlanga. Ukuba ngaba livangeli lamazulu ayililo ivangeli. Ukuba ngaba iyohlukanisa abantu abamhlophe ayovangeli. Ukuba ihlukanisa abantu ngokwezithetha sokuphila ayilovangeli. That is why ivangeli ayompiliso, ivangeli ayo-healing, ivangeli ayo-healing, ivangeli ayo-prosperity, ivangeli because all rich ngeke afithe ivangeli xa ngaba kanti lelokwenza umuntu rich. Ogulayo ubalela abagulayo ophilileyo akangene evangelini, but ivangeli ayililo elokwenza kanjalo. Amen. Praise the name of Jesus. So ivangeli ke liyinto ekufanele lisifithe sonke. Mayibonge Nkosi. Mhlawumbe nje uqala kwami masifumane ivesi mhlawumbe phaka Romans chapter 10 verse number 12. Hallelujah. Sinika ke the gospels because igospel iyakwazi ukuchazwa in many ways. Ndiyacela ke abazalwane bashumayelayo bandimamelisise kakhulu nabo bazalwane bakwazi ukureceive from the Spirit of God. Egameni lenkosi uYesu Kristu. Ake sinxenye ke bantu abangena izitulo. Ake sinxenye nje undipheke trumpet nje singenise izitulo ukuze abantu bakaThixo bahlale kakuhle. Isizwe esenyuliweyo nesinamandla layathambra zonke rendo zungrimanto grendo sokra blaro zaki yanto soya.
Chapter 10, verse 12. Let's go. Jesus. Romans chapter 10, verse 12. Yes. King James Version. Okay. For there is no difference between the Jew and the Greek. Try again. In that we must preach. There must be no difference between the Greeks and the Jews. Yes. For the same Lord over all is rich unto all that call upon him. So we preach him. We don't preach it. It get titled in whom we preach. Sishumayela yena. As Shumayeli yona. But Sishumayela yena. Who is rich to us all. I don't make it goes. 1 Corinthians chapter 12. Verse number 13. In beggars and elegance, yes. Romans chapter 12, 1 Corinthians chapter 12. Verse 13. Verse 13. For by one Spirit we all baptize Yes. unto one body, whether we be Jews or Gentiles. And so, lena into ke yabantu bonke. Abantu titana class yabantu bonke. Whether be Jews or Greeks, but yabantu bonke. Galatians chapter 3 verse 28. Verse 28, Galatians chapter 3. Yes. There is neither Jew nor Greek. Akukho mjuda kungekho mGreek. There is neither bond nor free. Akekho boshweyo nokhululekileyo. There is neither male nor female. Akukho mama akukho tata. For ye are all one in Sonke Christ. uKristu sibanye. Alikho ivangeli lomama. The gospel ayikho yomama. There is no gospel for men. There is no gospel for woman. Praise the name of Jesus. So when you speak of the gospel, iyaphela into yoba bomama aba botata aba. Xa kuthethwa ngevangeli. Ephesians chapter 2, verse number 11. Wherefore remember that ye belong in the time past Gentiles, Khumbulani kudala nanibizwa ngoba nisi-Gentiles in the flesh, ngokwenyama. who are called uncircumcision Kuthiwa anisokanga by that which is called, ngabo basokileyo. amen, in the flesh, Abasoka enyameni. made by hands. Okokusoka okwenziwe ngezandla. That at that time you Ngelo xesha were without Christ, ngelo xesha naningenaKristu. being aliens Ningabasemzini from the commonwealth of Israel, kumalungelo amaJuda okanye Israyeli. and strangers from the covenants of promise, Ningenaminqophiso, ningenamadinga. having no hope Yes. and without God in the world. Enye yezinto enaningenayo emhlabeni nguThixo. But now, Kodwa ngoku in Christ Jesus, masitsho sonke xa sithi but now. But now. Is a song eyayithandwa kakhulu by our bishop. We were foreigners in relations. to Israel, Chapter 3. Ephesians chapter 3 verse 5 to 11. which is other ages was not made known unto the sons of men, Uthi ke yinto le yayingazuswanga oonyana babantu ngaphambili. and it is now revealed unto Ngalo mzuzu itshiliwe kuthi his holy apostles thina abapostile and prophets nabaprofethi by the Spirit, ngomoya that the Gentiles ukuthi abentlanga should be fellow heirs babe bengabadlelane and of the same elifa
In other words, what I'm trying to lay as a foundation is that i-gospel ayihlukanisi. I-gospel is meant for everyone. I-gospel is meant for all people. Ithi abantsundu nabamhlophe mababulele kuye. uJesu akafelanga uhlanga. uJesu wafela abantu bonke. uJesu akangohlanga, ungowabantu bonke. Mayibonge ke Nkosi. So abantu bonke bafanele ukuliva oludala. Abantu bonke kufanele bevile ngevangeli. Ivangeli lifanele lazisiwe abantu bonke. Mayibonge ke Nkosi. So wonke umuntu ophilayo, wonke umuntu okhona kufanele evile ngalo ivangeli. Praise the name of Jesus. So check it, the gospel is based upon the death, the burial, and the resurrection of our Lord Jesus Christ. That is why today bakholelwa ukuba uYesu uyabethelwa, then on Sunday bakholelwa ukuba uyavuka. That must be celebrated. That must be preached. That must be announced because it is the gospel. Amen. I am sizawungena ke ngoku kwi-gospel, straight to the gospel. Romans chapter 1 verse 16 and 17. Let's take Romans chapter 1, verse number 1 to 7. I mean, like there's again a list. I am not preaching. There's a list. So when again let's get into the list. Number 1, the gospel is the gospel of God. Romans 1 verse 1. Paul, a servant of Jesus Christ, called to be an apostle, separated unto the gospel of God. Thank you. The gospel is of God. Scosa. Paulos, umkhonzi kaYesu Kristu umpostili owabizwayo wahlulelwa ukuvakalisa indaba ezilungileyo zikaThixo. Zezigaba nezindaba zezikaThixo. So ukuba ngaba zezikaThixo, verse 16 kulindeleke ntoni? For I am not ashamed of the gospel of Christ. Uthi ke ngoyi-gospel of who? Uthi chapter 1, the gospel of God. Uthi ngoku this gospel of God is the gospel of Christ. Intoni ke ngoku? For it is the power of God. Intoni this gospel? It releases in it contains power to save. In this gospel kulapha amandla afumaneka khona. Amandla kabani? The power of God. Yes. For it is the power of God unto salvation. It is the power of God unto. It brings healing. It brings liberty. It demonstrates power. It shows how God defeated the enemy. It is the gospel of God, which is the gospel of Christ. My Lord with us. Yona le gospel ingamandla kaThixo. Ayinawo amandla kaThixo. Ayinawo amandla kaThixo. Ingawo amandla kaThixo.
Mayibonge inkosi. Into ayinawo ingawo. Kulapho kufumaneka khona amandla kaThixo. Afumaneka kwigospel. Yabona ke ngoku xa igospel kuyimisishile wamisisha igospel. Utshintsha indlela yokuthetha. Umisishe igospel. iBhayibhile ithi ke ngoxa ibiza loo nto, that's another gospel. Another gospel, it produces another Jesus. Then another Jesus produces another spirit. Deception eyenziwa by the devil. Uye akhuphe qala false apostles ukuze zizokhupha false gospel. Nangona ingeyo gospel ize ke ngokule false gospel ikhuphe false Jesus. Ukuze ke ngokule false Jesus iyokhupha false Holy Spirit. Mayibonge inkosi. Njengokuba ufake ebantwini attitude yoba kufa uYesu namhlanje. Today uYesu akafi. Xa uYesu umportray as uyafa namhlanje, that is another Jesus. uYesu akafi. Noba ungathi ngimkhonza uyosofa njalo ngoMarch noApril, that's another Jesus, not the one that we are preaching. Ivangeli liwi-tense ye-past. Nempiliso yakho awuzuphiliswa wena. Noba ungayeka namhlanje, ayithi loo nto uphilisiwe. Waphiliswa. That is why xa uzawusindiswa azange kusiwe uYesu enqamlezweni. Wasindiswa ngoYesu owaye enqamlezweni. So saying of lies, it is a wrong doctrine ukuthi kuzawehla umoya ingcwele. That's another spirit. Born out of another Jesus, which was created by another gospel. Angeke ufune kwehla umoya ingcwele ungekenzi into ngalo wehlayo. Why ngicela ukubuza, why xa uzawusindiswa usindiswa nguYesu owabethelwayo, uthi xa uhlabelela owahlatshwa eGolgotha. Andithi but xa kuza kumoya ingcwele ungamvumi owafikayo, ufuna ozayo uze uyibone, because it's another spirit. Xa uthenjiswa ukwenziwa nokwehliswa kwakhe ukuba ne-shaking ozenzayo, but according to my Bible ezo zinto zi-false manifestations. I-deception ngama-goosebumps omqotho. The real goosebumps ngowafika ngePentecost ophakathi kwethu. Because now uzawuthi wehlile, uthi wehlile, okanye uthi kuzawehla umoya ingcwele, kuzawufuneka izulu wehla umoya ingcwele, uvelaphi? Ebenyuke nini? Because i-ascension esiyaziyo ngekaYesu. Number two, umoya ingcwele akehliswa ngumthandazo. Akehli ngokufastile, akehli ngokuthandazile, akehli ngokubeka izandla. Uthi uYesu ndiyakubawa, ndiyonikelela another comfort. Ngeke ndinishiye njengengethayo. Wayengenamnyuka engazuwehla. Uthi okholwayo ndim njengokutsho kwesibhalo
ngaphakathi kwakhe kuyawugobhoza into ibhayibhile wakutsho ngomoya oyingcwele ebebezamamkela abatholweyo nguye ibe seyibanendawo ethi until that time umoya oyingcwele bengekafiki. Why? Jesus was not yet glorified. Noma ungafast uthini udinga glorified Christ. The ascension must be preached. Because now you know when you are 2 years old, the proof would be that I said, oh, could you go on? No, could you go far? No, yes, and the when you get a person, the coming of salvation, the coming of our Lord Jesus Christ. Kaizulu lizakwenza into emhlabeni kunyuka emhlabeni ayizulwini eshenalo izulu ayizise emhlabeni iyalandwa izulu. Uthathu Eliya umsesulwini wamsezulwini uyolanda insindiso. Xa efika ku-Eliya ke le mizimba ke ayingeni ezulwini, idinga kube khona utshintsho lwenzekayo yeke kandikho apho. Then u-Eliya uyabuya in the spirit of Eliya uJohn. Ithi ke iBhayibhile yakho ke xa ithetha ngoYohane, uYohane umantu ukhabazelwe ngowesifazane.
akekho lingana noYohana. He is greater than all. Greater than all the prophets zakhe zakhona emhlabeni. Ayikho prophet that equals John. Nikhona uyakutsho uElia yona nditsindiso ezulwini. Ndikhanyisa le nto kaMoya Ngcwele. Abuye ke ngoku in the spirit, abuye enguYohana. Bambuza uYesu uba ayibhalanga na uba kawuqale kufika uYohana. Uthi ke yena no uElia. Uthi no Eliya sefikile. Qaba masaka. Eleyona usindiso. Abuye uthi are you a prophet then? Athi no. Are you the Christ? No. Who are you? I'm the voice that is preparing the way of the Lord. Uvela ezulwini ubuyolanda tu usindiso athi luze mfana ndizomemezela ndizomintroduse that mina nimazi and ndizawubhaptiza so that he might be revealed unto you. Baptiza sawu Yesu ubonakala xa sefika igame kaMoya Ngcwele uthi Yesu I'm going to the Father. Yona amkelela ke omnye ozobakho. In other words, i-gospel tshekisha i-tenses. Ikuthiwa uthi uYesu xa echuza uPaul uthi ndikuchuzela to give the saints their inheritance. To give the saints their inheritance. Abantu abanikwe ilifa. That's why ke ngoku nendlela othandaza ngayo idinga siyilungisile. You don't pray the sense of need. And awuthandazi ubuswele. Uthe brother Phila uthandaziswa yena umuntu. Otherwise who we go, it is not expected. Ubuthandazwe inkomo. It man ought always to pray. Lento yeprayer yenziwa ngabantu. Ayenziwa ngumuntu onesidingo. Ngamanye amazwi umthandazo ayiso list of needs. Injengekosini. Awulindi uthi uswele ukuze uthandaze. Ayoya abantu abagulayo abafuna ikilinika. Ayoya abantu abaphoqwe ngabanye abantu. But umuntu uyathandaza. Ngoba ukuthandaza ayizosela. Yinto yokuthi kunguthixo. Sithemba ukuthi kuye wekufanele. Ayikokuthi
uswele. Uthandaza kuThixo kube nguThixo. Ngizothandazela ntoni imali nayo? Unasile. Ngoba ongene uthandazela uwini lotho. Osele lotho uthandaza thina emillionaire. Uthandaza kuThixo. Kadema kilonoko. Uba uvuswa kubuswe